Tapi magati mado da'a mabe mado halawa. Börö mado halawa andre osi-osi dödö. Oke. Mado halawa te'oli. Ha ya'ugö ofeli. Tenga ube yaŵa wowöni. Tenga udunö-dunö sibai. Börö me ya'ugö awali dödögu la'auri. Sökhi ututunö khöu ga'a, nösi dödögu lö tobini. Ena'ö lö tobali wali-wali, wefaoda ba wekoli. Ö'ila dödögu kama sakhi, me lö tatatu ba wöi obini. Sökhi ututunö khöu ga'a, nösi dödögu sagalö Mangades. Ena'ö lö tobali wali-wali, wefaoda ba wekoli. Ö'ila dödögu kama sakhi, me lö tatatu ba wöi obini. warna pink ya. Satu lagu lagi ya. Di mana matinya? Semangat, Zoloe. BNKP Toto Nafoda. Oke, Toto Nafoda. Pasti. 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 Satu lagi, satu, satu. Telu, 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 telu. Telu, berdua, Bang. Telu, telu, telu. Mana ita, eh? Mana ita lagi? Mana? Oke, sambua, eh. Na so tasi föna, eh, ba ube'e tamanö, eh. Tasi. Kota taba, eh. Na, oya masa da bicawa. Ini yang dibagi. Ini yang dibagi. Ya kan, baca ini aja yang dibagi, iya, dibagi ini. Iya. Baik, sambil menikmati hidangan yang sudah disediakan, izinkan kami persembahkan satu buah lagu lagi dengan judul Formasi Saluta Fohuru. Tes. Kepala satu ini, kepala satu. Baik, terima kasih. Maka kami dari frekuensi 30 derajat akan mengundurkan diri sebentar. Selama 5 menit.